Sibambe ngazibini imbukeli ngokuhlala nathi kanti ngoku singena kwisiqendu sethu sesithathu apho siyiqukumbela inkqubo. Sihlobele mgama ngovimba wethu bekukho ke izichotho kwiindawo ezithile zaseRhawutini phezolo ngorhatya kwaye kumaqongo onxibelelwano becele ziingxelo zokonakala kweemoto, amakhaya neendlela. Iindwendwe zase-Southern Sun eRosebank kuye kwafuneka zikhutshwe emva kokudilika kophahla. Sincokole nesithethi senkonzo ezingxamisekileyo eRhawutini uRobert Mlawutsi phambili. La around the 6 in the evening sibene imvula enkulu kakhulu ebenama hailstorm la kutholakala ukuthi indawo eziningi around Braamfontein, Paulshof, Midrand, Malboro naseSoweto ubuningi balezo indawo lezo bazile affected ngale storm lesi. Ubuningi bazo indawo kulimele kakhulu izimoto nalezi indawo la imoto zipakwa khona na ezinye zezindlu zilinyazekile sistome lesinazo. Kube nomuntu wewale olimele lapha eSoweto ikhathi awela ku drainage system la sikwazile ukuthi sinikeze unyango lokuqala ahambiswe ayiswe esibhedlela esiseduzane. And khona neminye imizi around eMalboro la ingenelwe amanzi sikwazile ukuthi sibancedise lo mphakathi loyo ukuthi amanzi adlule angasangeni izindlu. So kukhona ihotele eliyaziwayo la eRosebank Southern Sun Hotel la kutholakala ukuthi khona iroof yakhona i-collapsile nakhona ebusuku azange sibe nabantu uthanda abalimele kuleyo ngozi leyo enzakele lapha ehotel. So not in short yiwo lawo lapha incident la ezakele overnight la around the city of Johannesburg. Kanti ke umbuso uza kukwazi ukukhokela ubungqina kwidatha yokulandela umkhondo wemoto kwaye uphonononge omnye wabaphandi abaphambili uSargeant Vusumuzi Mokhane xa kuqhubeka ityala lokubulala uSenzo Meyiwa namhlanje. Umbuso ufuna kusetyenziswe iinkcukacha ezithe gqolo ukujonga ukuhamba kwezithuthi ezazikhaphe omnye wabatyholwa abahlanu uBongani Ntanzi ukuze enze izibhengezo zakhe zokuvuma ityala ngeyeSilimela ka-2020. Ijaji kwityala lokubulala uSenzo Meyiwa igwebe ngokwecala likarhulumente kwisicelo sokusebenzisa inkqubo ye-automatic vehicle location njengobungqina. Oku kunxulumene nokuhamba kwemoto yengqina uSargeant Vusumuzi Mokhane owathutha ummangalelwa uBongani Ntanzi. Umbuso umingelithi obu bungqina abukho butsha njengoko bekuxoxiwe ngabakhuseli kwaye oko bekuphendula ingxelo yezokhuselo ingqina uSargeant Vusumuzi Mokhane wajikela kwiindawo ezininzi ngolu suku kuthethwa ngalo. Uadvocate Thulani Mngomezulu omele uNtanzi nomtyholwa wokuqala Umuzi Sibiya uthi umingelithi ixesha lokufunyanwa kobu bungqina limdlela indlala kulowo amxhasayo wakhe. Kodwa ijaji uRatha Mokgoatleng ugwebe ngelithi ubungqina bubalulekile kwaye kufuneka busetyenziswe. Kusenjalo ugcinwe elivalelweni umfundi wedyunivesithi yaseNtshona Koloni otyholwa ngokuhlamba umfundi wedyunivesithi yaseCape Peninsula. Umtyholwa ovele ngokufutshane kwinkundla yamatyala eBellville phezolo kulandela ukubanjwa kwakhe ngempelaveki. Ividiyo yohlaselo iye yasabalala ngokubanzi kumakhasi onxibelelwano. Lo mfundi oneminyaka engama-26 wase-CPUT ekholelwa ukuba inkosikazi yomtyholwa uhlatywe amatyeli aliqela kwaye uchacha esibhedlele. Kanti isicwangciso somgodi weGold 1 khange sihambe kakuhle njengoko ibicwangcise ukuqhubeka komsebenzi namhlanje. Oku kuza emva kokuba kukho akungaboni ngasonye phakathi kwabasebenzi namapolisa ngaphandle komgodi kwimpuma yeRhawuti. Mayini Gold 1 ithi kuzoma ukusebenza kwaye ezikhungweni zayo zaseModa East kuze kulunge lesisimo. Le mayini ithi ibinethemba lokuthi uzoqala kahle umsebenzi kwavele kwavuka impi phakathi kwezisebenzi zasemayini onogada bayimele kanye nabakwazidlodlo. Lesisimo siholele ekutheni bekhalelwa amasongo kasigonyela abanye abantu. We received information that a repeat of 2 weeks ago was planned by several employees. They were allegedly going to plan another sit-in which could potentially lead to another hostage situation.
and we've now suspended operations until Monday at the earliest. imayinithi isebenzi icacisile mayelana nenhloso yazo yokuba mdibi munye nenyunyani amku kodwa ithi NUM ibibambezela uhlelo lokuvota. At the time of getting into the closed shop agreement in 2012, there was really one union, and that's the NUM, who represented pretty much all the employees within the bargaining unit. And like I said, there was no threat to that up until a few months ago. Now, a closed shop agreement remains in place until it's legally dissolved. And in order to legally dissolve it, there needs to be a threat. What we've seen now is a clear threat to the majority of the NUM. imayinithi ibheka ukuthi inkantolo yesebenzi ngolosine isize ekunqandeni lesi sihlava njengoba bakazidlodlo kanye nophiko lwezokuphepha bezoqapha kuze kulunge isimo esikhungweni. Kanti amapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal akhangela iqela labarhanelwa abafunwa malunga nokubulawa kwabantu abahlanu kwiziganeko ezohlukeneyo kumatyotyombe ase-Uganda eMlazi phezolo. Iintsapho zamaxhoba zibongoza amapolisa ukuba akhangele abenzi bobubi. Umntu osinde kwesi sehlo kwimeko embi kakhulu esibhedlele. Izihlobo nomakhelwane bomnikazi wesitolo obulawe emjondolo e-Uganda usakhathazekile. Unonhlonelo Golimbisa nomsizi wakhe wasesitolo kanye nomthengi badutshulwe babulawa amadoda angaziwa okuthiwa angene abaphoqa ukuthi balale phansi ngezisu. Bobathathu kuthiwa badutshulwe belele lapha phansi. Abasolwa babe sebentshontsha ezinye izimpahla base bebaleka. Izakhamizi ezingafunanga ukudalulwa zithi azizwanga ukuqhuma isibhamu kodwa baveze ukusaba kwabo. Kubuhlungu ngendlela ekwenzeke ngayo umntwana vele ahamba ngalendlela engakaze athinte ebugebengwini eyibhatanisela ngale njengoba nibona nje kuyi-tech shop yona ndlela abhatanisa ngayo akukho okunye okuseceleni esikwaziyo. Abantu ababili babulawe kwesinye isigameko khona endaweni. Amaphoyisa athi kungenzeka ukuthi izigebengu ezizodwa ezenze lokhu. We just widening our search and intelligence on the ground, try to find out what could have led to the shootings. Because normally when we have this kind of shootings, it will be linked to drugs or anything like that. But now we don't want to speculate, trying to find out what is it that could have led the shootings. Uhlaka lomphakathi olusebenzisana namaphoyisa luthi lezigameko ziyakhathaza kakhulu. Bafuna kuvuselelwa amakomiti ezigceme alwisana nobugebengu. Ekuphinde umphakathi uyeke ukuthi masade siwakhile wavuma ukuthi uvolunteer bese uyanyamalala awusitshela ukuthi yini edala unyamalala ukuze uma ngabe kudika amaphoyisa si-eda inani lamaphoyisa ukuze kuboshwe isigebengu. Lundi Khatebe, SABC News, eMlazi. Kanti ke usihlalo we-Action SA KwaZulu-Natal uzwakele Mngcwango ubhengezwe njengommeli walombutho kwesenkulumbuso yephondo kunyulo lonyaka ozayo. Inkokheli yombutho uHerman Mashaba wenze isibhengezo eThekwini izolo. Really and truly to believe in his ability to shake up things not only for people of KZN but for people of South Africa. In closing, Mr. Ngango, I'd like to really give you the marching orders. Because that's how I operate. Because if you don't operate on the basis of heavy marching orders, people get confused of what they need to do. Fellow South Africans and people of KZN, you're aware we've just lost really one of prominent leaders of our country, Prince Jikelele. And I believe, and we believe as Action SA, we don't want his memory to be forgotten. I therefore, on behalf of Senate, want to really give you the marching orders, and you've already committed to this. The first order of business is to work towards the removal of ANC in this province. That's the first order of business that you've got to do. Secondly, please mobilize other political parties to support you to ensure that the provincial government is moved to Ulundi in honor of Prince Jikelele.
If you can get other political parties that are aware of the need to honor Prince Buthelezi, please work towards that. Put this motion in every available platform to ensure that that happens. Lastly, and I heard you loudly, and on behalf of Senate, we want you to, at the next sitting of eThekwini Municipality, you and your team come out with a motion where eThekwini Metro must be changed and named after Prince Buthelezi. Makholi, kuyavotwa kulo nyaka uzayo kwaye bendive kuthiwa i-ballot paper yalo nyaka uzayo yi-3 pages yonke, kodwa asikababona aba bantu batsha bathi bazawugcwalisa elaa phepha. Ubukhe wababona wena? Hayi, andifuna uthetha mna into ndingayaziyo. Kaloku silindele into yobana kukhampeyinwe, kuthiwa kuzawukhampeyinwa kuqala kuba kulungiselelwa unyulo, yabona? Kwathiwa ke inantsika ii-political parties ezintsha esiza kuthi sizibone, kodwa asikaziboni ezindabeni, asikaziboni kumakhasi onxibelelwano, asikaziboni indawo. Zikhona kodwa ezivelayo kumaphephandaba, ingakumbi ngoku sijonge uqwalasela i-16 days of activism against gender-based violence. So zikhona ezivakalisayo. Ndiyabona into yobana mhlambe andifuni ukuthi basebenzise iqhinga lalo ukuba bazibonakalisa, kodwa zikhona into endaziqaphela ezintsha endobonayo into yobana zisuka koosopolitiko okanye kumaqembu esingatsho into yobana makhulu bazenzele yabo. So bakhona abazibonakalisayo besebenzisa iintsuku zokuqatshelwa. Ndithetha ngalabatsha mna la singawaziyo kuthiwa ayeza nawo ngabo kanye lasifuna wabona. Hayi noko ke xa evela noko babaziveze kaloku sikwazi bana sisabone nesakhono sabo baza nantoni na kanye kanye. Kaloku ixesha elingaka kudala kaloku i-service delivery yakhalelo. Umbuzo ngokuba bebephi ubuphi sowuvela ngoku seyingathi izinto ziyahlangana, kodwa ke bukeli singathanda into yobana nathi apha ekhaya Jikelele sikhuthaza into yobana uvote, ubhalisele ukuvota, sele kuvuliwe kwaye ke naphezolo sisancokola nalo iziko le-IEC umnumzana Mosarisish into yobana ngoku sele bephakathi kwezicwangciso yonke into yathi icwalile balungiselele uvoto kulo nyaka ozayo. Injalo, and wathi ke ngoku ukuba ngaba mhlambi awunyanzelekanga uba ude uye pha uyobhalisa, uyakwazi nobhalisa online, thatha nje nomyayi wakho uchofoze ukhangele i-IEC urejistarishe nge-ID yakho, ilula nje ngolo hlobo. Nomakhulu bacela abazukulwana kuba bona noko inkungu sesemehlweni xa kuziwa kwezinto zamakhasi onxibelelwano. Siyathemba into yobana nabo kaloku eliziko lizakwazi into yobana lifikelele kubo, bangaziboni besilela ngasemva. Rhabula Mbukela, uqikelelo lwemozulu, uqonda yobana uqhubeka ntoni kummandla okuwo.
Sibambe ngazibini mbukeli we-Ekhaya Jikelele ngokuba uhleli nathi ngalena intsasa ngenene mbukeli nakubeni singatsho yonke imihla kodwa ngenene inkxaso yenu engagqungqiyo siyayibona kwaye ngamangesi we appreciate kunjalo ndithi kakhulu bayasikhuthaza nathi basivuke kaloku ngoba sivuka ngenjixukuxa mntakaba sizobaphakela yonke le mihla rhoqo ngoko ke inkxaso yabo noko iyasikhuthaza ndithi ndiphakama ndithi oh bawo xa ikhala i-alarm ndithi hayi kodwa igwijo le-alarm lingatsho elogwile ekhaya kodwa sibulele novuka yazi ndibanyembazana xa ndicinga ngendaba ye-alarm kuba ndiyacinga into yobana siyalala silala singazi into yobana sawuvuka siseti i-alarm just because useti i-alarm loo nto ayinikezi isiqinisekisa into yobana uzawuvuka lingatsho igwijo le-alarm ungavuki eyona nto mbukeli ingamandla ngumbulelo wokuba size sibulele uqamatha sibulele umveli nqangi sibulele izihlwele ngokuba ngenene umphefumlo usadibene nenyama kuba ungathi kusambukela uyiseti lelo alarm ungavuki lenzi ixesha so I feel like ngamanye amaxesha asiye sinikeze umbulelo sicinga uba hayi senza ngokwamandla wethu nangempilo kaloku unothi xa uzijonga ngamanye amaxesha uqonda hayi manje ndifresh noko izinto zam zihamba kakuhle akho pilisi ndiselayo andibikwahlaba ngoko ke bendifana noko izinto zam zihamba ngendlela zonke kanti akunjalo kaloku umuntu unosikathi ehamba apha athi gqithi phantsi ibe sisiphelo suphosisa kwezi ntlekele zikhona awunoyazi into oyenzayo and yazi into emnandi ngombulelo yazi xa uhlala ungumntu unombulelo ngamangesi bathi you are a magnet to miracles because uhlala njalo unombukelelo izinto ezimangalisayo ziyenzeka uattract izinto ezinhle kubala ngaba phakathi kwakho unombulelo kwenzela uba uzophinda ukwazi uphinde uthini ubulele nangakumbi kuthiwa kubonga okuncane kubonga okukhulu and ubulele nalento ungakwazi uyithenga ngamali le kuthiwa impilo awukwazi uyevenkileni noba mhlambe ungathiwa unemali engakanani awukwazi uyevenkileni awukwazi unqonqoze uthi hey ndicela impilo fumanisa into yoba mntu ulele ngecala uyagula ngapha unemali ezinkulu kanti ke asikwazi into yobana siyithenge impilo ngoko mbukeli masihlale njalo ezinhliziyweni zethu sinombulelo ubulele into encinci ubulele into enkulu kuzokwanda kanti ngokumbukeli masijonge ke kweziphala phambili pha kumakhasi onxibelelwano uyawuqonda ukhumbule mbukeli into yokubana kwiyure yethu yokuqala siye sabe kanti sincokola naye uRobert Bulawudze sinabisela ngezichotho ezingaqhelekanga kunye nemvula ezimandla ezithe zahlasela indawo ezithile kumandla waseRhawutini yaye ke ziye zabangela izikhukhula kunye nomonakalo kwiimpahla ezizaqwithi mbukeli nawe Nadia esihlasele emva kwentsimbi yesithandathu phezolo ngaye umvulo sothuse abaqhubi benqwelo mafutha abaninzi njengoko kule mpelaveki bekukho izulu elinelanga elitshisayo siye sabona mbukeli napha kumakhasi ka-X abantu besibonisa imoto zabo ezaphukileyo kwaye nomgaqo ubengekho mhle konke ukanti ke ngenxa yoku abanye abanini bemoto kuyafuneka babalindleko zomonakalo wenziwe kwizithuthi zabo ngelixa abanye bebebukela isichotho eBramfontein abanye baseCenturion bamangaliswe kukutshintsha nje kwemozulu ngexesha lentwasahlobo ngoba kaloku sisalinde ilanga kwasike kwathi isichotho masikhangele ke bathini baphawule bathini ababukeli pha ku-X sijonga ke #hailstorm uthi uLynette Engelbrecht sadly many of these cars will be written off and even if the insurance pays up it may not be enough a lot of people will enter into new debt to finance new cars #hailstorm uthi kuLynette ngelishwa imoto ezininzi zizabhalwa off nge-insurance and noba ziyabhatalwa zi-insurance ezo ayizukwanela loo mali ngoko ke loo nto izawuthetha uba abantu bathini bangena ematyaleni amatsha ngoba kaloku uzawufuneka bethenge imoto ezintsha sikhangele omnye olandelayo uthini uthandi inzima mbukeli we-Ekhaya Jikelele umbhali ka-X uThande Smith uthi I really feel for those who have damaged property cars homes etc but what about those who are unable to post pictures those living in informal settlements those without a home is everyone okay
Thandi Smith uyabhala pha esisho into yobana yena uyavelana kakhulu naba bathe balahlekelwa zizindlu, imoto, amakhaya njalo njalo. Kodwa uyabuza umbuzo ongagungqi into yobana ingaba kwenzeka ntoni kwabo abangakwazi bona into yobana bafake imifanekiso yabo kumakhasi onxibelelwano. Uthetha kaloku ngabo asingatsho into yobana mbukeli bahlala kwindawo esemaphandleni abo bengenamakhaya. Qonda ukhumbule kaloku khona abalala ezitratweni. So xa kwenzeka ezaqwethu uyazibuza into yobana bona njengoba belala ezitratweni ithini into yabo. Uyabuza into yobana is everyone okay? Ngaba wonke umntu ulungile na apho ekhoyo? #hailstorm #midrand. Chunqembe sijonga bathe babhala baphefumule besithini. Uti Brenda, looking at posts, the #hailstorm was hectic. Take a beat, extend kindness and patience to those impacted. Some may not be able to get to work, others need to repair damages to their homes, and everyone will be in line to deal with insurance. Spare a thought for those guys too. uBrenda ke naye udlulisa amazwi ovelwano. Uthi ke masibe nenkathalo sijonge wonke umuntu othe wachaphazeleka ngamnye ngamnye, ngoba kukho abanye bangakwazanga uyofika emsebenzini, kukho nabanye bafuneka belungise amakhaya abo kutshanje kunamhlanje sithetha nje. Kukho nabanye abazawuthi ke babe bebamba iline indlela eziya kwi-insurance, abantu bazabe bebanqada namhlanje bezama ukulungisa izinto ezithe zabehlela. Ngoko ke apho ukwazi uncedisa khona mbukeli, nceda uncede. Hey, nyenene mbukeli apho ukwaziyo wena Nadia ndiyanqinela lakho nceda, because xa kunje kusivuselela lambali kantu ethi umntu ngumntu ngabantu. Yolula isandla benguqala balibanzi, lonto nayo ukwazi into bana wabelane naye nomnye umntu. Masibase evenkileni Nadia. Khumbule ke mbukeli, phambi basiye evenkileni, izimvo zaka-X ayizizo ezalapha ekhaya jikelele, ingezizo neze SABC lihayo. Kwangoku masela amanzi, siyabuya kungekudala. Sibambe ngazo zozibini ngenxaso engagungqi yona sabukele yona kaloku inkqubeni ithanda kunene Ekhaya jikelele apha kaloku ku SABC lihaye. Namhlanje ke mbukeli xa singena kwisiqendu sethu sezakwantu apho kaloku sibuyelembo siqaqambisa inkcubeko yethu, sithetha ngalo izila. Izila ke lingumsebenzi wakwaXhosa othi onzelwe abo bangasekhoyo ukuva malunga ngenjongo kunye nendlela ekwenziwa ngayo lo msebenzi. Ngoku sizawuthetha nengcaphephe kwimiba yesintu. Ugqirha okanye umnumzana Loyiso Nqevu uMawawa. Tata uNqevu masikubulise sikwamkele inkqubeni Ekhaya jikelele. Tamako yabulisa namkodotho yabulela zongothi. Enkosi. Camaku ba uNqevu. Xa siqala nje ungakhe nje unabisele nombukeli weEkhaya jikelele into yobana xa sithetha ngezila sithetha ngantoni kanye kanye? Kwakube kungumuke umuntu phakathi kwekhaya, ngakumbi usokhaya. Emva kwenyanga ezintandathu kuya kwisithuba sonyaka kukho umsebenzi oye umlandele sele engcwatyiwe, okukuyiswa kwenkabenkomo. Nkabenkomo leyo ke engumfuziselo nomfanekiso weqegu amakayofika eqabele lona kwisangqa semimoya yakokwabo. Kumsebenzi okumela kunjalo, inkomo ezoqhelwa ekuseni ithiwe iphele ngaloo mini xa bekhona abantu abakwazi ukuyisebenzisa inyama. Ithi ke uba yabohluka ihlale ngokuvuthwa ilukhuthu, inikwe nabani othe wafika oyifunayo. Camaku tata, uyathetha apha tata ngexesha mhlambe kumele libe kanti liyalandelwa ukuze kube lo msebenzi uyenzeka. Siyaqonda into yobana kukhona amakhaya mhlambe athi wona akalenzi izila. Ungathi mhlambe oko kuye kwaba lifuthe lempembelelo yenkolo zasentshona ezafika mhlambe zanyevulela zabona mhlambe into yobana isiko lezilo kumele uba mhlambe lingenziwa. Camaku kunjengobusitsho
impembelelo yengqobho imfundo nempucuko yiyo eyenze ukuba sibe nezinto namhlanje eziphikwayo ngabantu. Aba bantu bazawuka balenza izila uzawukhumbula ukuthi kwangalo mhla kungcwatywa ngawo ngoku umuntu akha ingcwaba ngapho okanye abafana badibha ingcwaba ngapho umfundisi acele bonke abantu benkonzo abakhonza nabo engakanga acele ivumele ekhaya apha isandla apha icaleni athi uyabandulula uyabakhulula bengekakhulula ngokwekhaya ukugweswa kwezinto zethu zigweswa ngabom inkcubeko yasemzini. Uyandiva ndilusapho alukakhulula thina usapho silukhulula emva kwenyanga ezintathu xa sichitha nempahla yomfi kusilwe utywala bayalwe abantu baxelelwe ke ngoku ukuba bangangena phakathi kwabantu kodwa bangahambe benxila kodwa noko bangase basele endlini kanti kwamancedo abanowafumana ebantwini. Thina loo nto siyenza emva kwenyanga ezintathu. Ezo nyanga zintathu silandela iveki yokukhululwa kwepeki imihlakulo babe singcwaba kule veki ngomgqibelo kumgqibelo weveki ezayo sikhulula izinto zibuyele kumakwazi. Emva kwaloo nto xa kugcwala inyanga ezintathu kuzokhululwa amaxhosa ngabantu bamaxhosa kuzoyalwa abantu batsho bakhululwe abantu bahambe ke ngoku ukubhetelana kunokubuda beqale ngako enzelweni. Lo msebenzi walenkomo ke ngoku nakulandela kwesithandathu inyanga ukuya kwisithuba sonyaka ixhomekeka ngokweenkobo zamakhaya. Ukungabikho kwaloo nto ke kwabanye abantu kuzalwa into yokuba soyisiwe zizizwe ezimhlophe sasosulela ngayo yonke into ezinayo sada sacinga yeyolibheke tamakuma Camaku ba umawawa ingaba umuntu othe mhlambe uye wasweleka engekayi esuthwini ingaba mhlambe yena ithini into yakhe ingaba naye uyazilelwa Tamaku ewe uyazilelwa masiqale ngokuthi phaya kwilea lemimoya zabo bakhona abantu abakhweletayo njengoba sisezini thina sisesenyameni akhona ababanoxolo umaphakade akhona baye baqale bafuna ukwaluka beza kwaluswa ngomoya ngokusebe kwelalizwe yonke loo nto siyakuyenza siyenze kule mithi inamandla okudibana nomoya imiphafa imilahlankosi umthathi umnquma umngcunube isundu kusetyenziswa loo mithi yonke into abayenziwa ekwenkweni iqale ngokuyenziwe kulo mthi sitsho simazi ngokwandele phaya ulele njengendoda sawugqiba simzilele Camaku ba umawawo Camaku Mpinga singathanda tata into bana usirhobisele kuba kumaxesha amaninzi siye sibone amanina adla ngoba mhlambe anxibe impahla ezimnyama xa mhlambe ufumanisa into bana uye wabe kanti uswelekelwa ngumyeni wakhe ingaba mhlambe ke umyeni yena xa ethe kanti uswelekelwa ngunkosikazi wakhe zintoni izinto ekumele ba mhlambe uyazinxiba ingaba zikhona kwaye ke ngaphandle kokuba umuntu abe kanti uyanxiba ebonisa intsingiselo yobe kanti uzilile zintoni izinto umuntu ekumele ba uyazenza kwezi nyanga azile kuzo sithetha apha ngonkosikazi sithetha apha ngomyeni sithetha ngabantwana mhlambe ozawuphawula into bana baye baswelekelwa ngabazali zintoni into ebekumele ba bayazenza Mpinga kwezi nyanga bazile ngazo Camaku zongo thina babukeli Camaku tata lento kuthiwa kukuzila ukuzinwema ukuzikhwebula ukuzilumla nokuziphephisa nokucweza kwizinto zesiqhelo lo mcimbi wenzilo awukho koomama kuphela sofika nokuba ootata benendawo eyidojayo loo nto ngoko kwakudala kwakuswelekelwa umuntu owendileyo yena ebegutha
ukuguxa kukuhlanzwa kwembola eqatyiweyo, ukukhululwa kobuhlalo namajikazi, iintsimbi nemiliza, yonke le nto ihombo yabantu abangamanenekazi, nokukhethulwa kwezikhaka, okuya bekusabhinqwa izikhaka, icala langaphantsi libe ngaphezulu, icala langaphezulu libe ngaphantsi. Namadoda ke ebenendlela yokuzila, ifuna loo ndawo yoba sisoloko sabonakala ngathi singabantu abanengcinezelo. Amadoda njengabantu ebengamatyatangubo kuba sisuka kwimeko yobuntsukazi. Bezibekwa ezimfuma-mfuma ingubo kwambathwe ezirhwexayo, utshumazi uba lo mntu wombethe umrhaji uphantsi kwelifu elimnyama, wakumjonga entloko uqhelile. Indlela lena amadoda ebezila ngayo ebesambatha ingubo ezirhwexayo zikhona ezimpuma-mpuma. Kule mihla ke ngoku sikuyo kuhambe kwangenelela kwa ifuthe labelungu, basiphathela amalapha amnyama. Lana namhlanje sele senzelelelwa nangazuba nanganjani okwenkonzo umntu ahamba kuyo. Apha ke thina ke emakhaya ezilalini, noba indoda siziyithengela zinto zimnyama, inikwa ukhuko emayilale kulo lokuzila, ithengelwe ingubo yokuzila, bade abanye bayithengele mhlawumbi nesankwane esimnyama. Kodwa undoqo usenhliziyweni yomuntu ngaphezu kwempahla esemzimbeni. Uzawukhumbula kaloku wena Dlongothi ukuba ungake ubone le nto kuthiwa yi-satellite dish endlini, kanti akukho TV apha endlini. Ungena ukhawuleza ufuna umamela i-budget speech okanye ufuna umamela isona, kanti i-TV ikwi-repair, ayikho kwalapha ekhaya. Ukufana umntu anxibe nokunxibe ntoni kanti intliziyo yakhe ngaphakathi, kanti umoya wakhe ngaphakathi utsalele kwezi ndawo ebemele uba uyaziphepha. Ayikho kuzila loo nto, qha kukuxhaphaza impahla kuba iye yakhona imali yoba makathengelwe. Into ibilindelekileyo ke kukuba xa niphantsi kwezilo, iziko aliwelwa nangabatshatileyo, akutakwa akungeniswa ngabangekatshati. Awunawuhlala kwiimbutho zolonwabo oluneziselo ezithitikeziweyo. Awuncokoli uthethe nabani noba kukanjani, kukho isigama olondolozwa kuso ukuba awunawuthetha kanje, apha sisebabi sithethela phantsi. Kwakuloo nto inye bekulindeleke ukuba kukho umntu apha ekhaya oligqirha, uyaphumla ukuya phaya emrhawuleni lide ikhaya lihlanjululwe. Umrhawule ke yiloo nto asebenzela kuyo inamayeza. Bekulindeleke ukuba kuba kukho umntu apha phakathi kwekhaya oyingcibi yamakhwenkwe, uyaphumla ukuphatha eso sixhobo, akanawubaphatha amakhwenkwe abe yena ephantsi kwelifu elimnyama. Zezo zinto zinjalo lento ibizilwa. Uthi nobuhamba ngendlela, ngakumbi umntu ongumendi, ngakumbi enyibela impahla emnyama, anganqumli endleleni ezawuhamba imfuyo. Ukuyabona uba kukhwela qela lemfuyo ezawunqumla indlela, athi vu phantsi idiwele laa mpahla iqhutywayo ibheke edlelweni, ahambe emva kwayo yona, angazisebisi umkhondo wesi simnyama yena asenaso. Camagu tata, ndiyayithanda kakhulu le nto ichaphazelayo into yokubana eyona nto ingamandla yinto engaphakathi kwentliziyo more than impahla lo umntu ayinxibileyo. Singathanda tata into yokubana ngenye imini usirhobisele mhlambe ngokuguquka kwamaxesha nezinto mhlambe ezithe zaza nabasentshona, indlela yokutshintsha, indlela yokunxiba njalo njalo, njengoku sitsho into yobana ezi mpahla zimnyama kanye bezingekho entlandlolo. Mawawa Mpinga, masibambe ngazibini ngexesha lakho nokuba usinabisele kule ngxoxo ibaluleke kangaka. Siyathemba into yokubana uzawuba nosuku olumnandi. Enkosi kakhulu ugqirha Loyiso. Camagu, nangelo xesha elindifuna ngalo ndawube ndisafumaneka.
Camako tata. Right imbukeli we-Ekhaya Jikelele lowo ke besithetha naye nguye ugqirha Loyiso Nqevu umawawa ebesinabisela kakhulu kwingxoxo ebalulekileyo esiyibona into yokubana mbukeli lisiko elinenkqayi apha eAfrika isiko lokuzila kanti ngoku masithi qhwi evenkileni iqiniseka mbukeli into yokubana awugqusha lazi ubukele inkqubo oyithanda kunene i-Ekhaya Jikelele. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele. Masanda lungena mbukeli boniphi kodwa ke ningaxhalabi khona nje into ezawuniqobisela kuye ngaphambi kokuba sithi GO. Namhlanje ke kwezobuchwepheshe sijonga iIris ne-app ke yokhuseleko. Injongo zale app mbukeli kukulwa bugebenga ingakumbi kaloku abo bujoliswe kwabasetyhini kunye nabo bathandana besisini esinye. Ukuva banzi ke ngale app mbukeli sithetha nomyili wayo uSibusiso Mpele. Sibusiso masikubulise sibambe ngazibini ngexesha lakhe ndobana usindwendwele apha ekhaya Jikelele. Sibulise kuwena ngobabukele emakhaya. Sibulele kakhulu. Sibu inhle kakhulu into oyenzileyo because siyabona into bana zithe gqolo ukuxhapha iziganeko ze-GBV ukubulawa kwamanina ingakumbi naxa sijonga kwaba bathandana besisinye esinye. Singathanda into bana usixelele bana xa sithetha nge-app iIris app intoni kanye. Uzawukhumbula ngiyacabanga ukuthi about iminyaka emhlanje edlulile khona indawo ekuthiwa iChibok eNigeria ila kwafika khona iBoko Haram yathatha amantombazane ayekhona laphana. Into eyenzeka emva kwalokho ukuthi thina sasiworried kakhulu njengabazali njengabafowethu ukuthi siyokwenza njani lento mayenzeka la eSouth Africa. Emva kwalokho ke sasihlangana sabajita sibiza ngokuthi amajita sathi ithi senze app ezokwenza ukuthi wonke umuntu abe safe kakhulukazi sasesibuka zonke lezinto ezimbi ezenzakalayo la eSouth Africa ezihlangana nokuthi abantu abathandana ngobulili obufanayo ukuthi ba-abuswe abantu besifazane nezingane kanjalo njalo. Sasesenza ke i-app ekuthiwa iIris. Ngiyafuna uqonda bana cause umbukeli ngoku uthe wakuva into bana kune-app elwa nobundlobongela noludushe esilubonayo bana ndiyifumana njani isebenza njani le app and also I mean ingabi ne-alarm ithini inkqubo yayo. Just take us through the process. I-app itholakala lapha ku-Apple App Store na ku-Google Play Store. So ikhona iyaphila uyayidownloada. Masiyenza i-app sasiyenza ngoba sithi ikakhulukazi masenza ilento ekuthiwa i-market validation yokuchecka ukuthi ngabe yini inkinga entenza ukuthi ama-perpetrator labantu abahlukumezayo ukuthi basuke from one victim baze baye kwenye bengaboshwanga. Sasemasenza i-app sa-concentrate kakhulu la kwilento ekuthiwa i-evidence. So i-app isebenza kalula kakhulu iney'gaba eziwu-4 wena wabona i-robot. Khona ugreen, u-amber, u-red no-blue. Ugreen kusho ukuthi usafe yonke into right. Uma uzizwa usesimeni engathi asikho right mhlambe ukwi-metered cap udriver akakhulumi kahle mhlambe uyingane esikolweni ubona ngathi khona i-abuse yenzakalayo kuwena i-bullying yenzakalayo noma mhlambe uyingane kuthiwa kuma-institutions of higher learning ey'koleni zemfundo ephakeme mhlambe uthisha akakhulumi kahle uvese uyayixukuza nje ifoni. Uma uxukuza ifoni ibisiyaqala iyaqopha izoqopha yonke into ekhulunywayo ngaleso sikhathi kusho ukuthi iyarekhoda i-audio iyayithatha iyayikhuphula isa kwilento ekuthiwa i-cloud ila i-information yakhona ihlala khona-ke kwi-cloud. Uma isimo siyaqhubeka siyabheda ubusukwazi-ke kuya ku-red ila iyaqopha futhi kodwa isivula amakhamera iyangaphambili neyangemuva isiyathatha yonke into enzakalayo ngaleso sikhathi ibisitshela abantu osukubafakile la kwi-app ekuthiwa ama-guardians okade usubalodile ukuthi uma kwenzeka usenkingeni khona abantu abawu-5 at least abaziyo ukuthi wena yiphi usenkingeni. Bayabona bayezwa ukuthi ukuphi futhi i-app siyabakhombisa ne-location yokuthi ukuphi bayakwazi-ke nokunavigata la
usuke usukhona. So yeah, detect ne location. Ikhombisa ne location. Ndiyafuna uqonda bana mhlambe I mean ndizama ukimagine isiganeko ngelixesha liqhubeka ngaso uyathi into bana iyakwazi nobana ivule icamera so uzawushukumisa mhlambe inantsika so izawufikelela njani mhlambe lethe umuntu seke ukuqhulile nanku ukubambe ngobhongwane ukushukumisa nokuvideoize senso realistically yenzeka kanjani lonto and also ndiyahalela uqonda bana ubangabi phone icimile ke ngokumpama le app iyakwazi into bana isebenze let's say mhlambe ibattery below. Into esilale sisho ke sithi ufanele nathi sigade sikushuthi kuthiwa preempter kwenze sure ukuthi mawazi ukuthi ngenza ukuthi umuntu wakho njalo mayibuye sethe ukushaka kancane uthanda ukuba neabuse uyazi ukuthi useyabuye switcha on i-app uyenza ukuthi ibe on ifone ayidingi ke ukuthi i-app ukuthi ibe on ibonakale efonini uswitcha on kwi-background noma ifone usungayilokha mawuxhukuza nje iyobe siyasebenza yona kwi-background ngaphandle kokuthi fanele uvule ufake ama pin code nani so iyasebenza kwi-background. Mhle kakhulu umsebenzi eniwenzayo kuba singatsho into kubana sincedisana kakhulu nohulumende because zininzi intshukumo ezibakhona unyaka nonyaka apho kusishiyo into kubana phansi ngokuxhatshazwa kwamanina nabantwana kodwa singabalibali kaloku naba besilisa nakubeni lento ibhlungu kakhulu singatsho into kubana nisisibani nililitha kwelanga because zikhona impumelelo enthena banazo njenge-Iris app khawebelana nathi ingakumbi ezi sizibona pha kule desika ye-Ekhaya Jikelele. Xa siqala i-app sasithi thina kuzoba yi-GPV app ngoba sasilapho kakhulu kodwa ngokuthi i-technology sagcina sihlanganisa sakwazi nokuthi sikwazi ukwenza nalento ekuthiwa international patent so ine-international patent kusho ukuthi ayikho enye efana nayo emhlabeni jikelele. Siye sakwazi ke ukuthi singene nama-awards khona leyo qala i-MTN Business App of the Year Awards lega 2022 la we were dubbed the best South African solution. Ngokuthi siyakwazi ngempela ukuthi siletha ukuxazululeka kweinkinga eziba khona eSouth Africa. Saphinde sawina enye futhi kwi travel Iindaba because siyasebenzene nakwimkhakha ehlukene kwi travel Iindaba akade ikhona ekade seThekwini we were dubbed the most innovative award. Yes. Corner within the like to a tourism space. Yes. And then last week basiphinda futhi MTN kulonyaka basinikeza le ekuthiwa most innovative award. So we're the most innovative app ebekhona eSouth Africa ngenxa ukuthi i-app esebenzayo kwazi uxazulula inkinga. Niqale kanini ngomphunyaka? Unyaka wesibili le u2020 one. Yes. Yakhawuleza iminyaka. And ndiyaqonda bana February 13 2022. And ndiyaqonda bana if mhlambe niye na launcha i-app ethile niyathanda bana ni revisit nijonge into bana mhlambe okay sesihambe umgama ongakanani kwaye zeziphi izinto efuneke siziphuculile ungathi mhlambe kumbukeli othandayo into bana bane app not mina kudala ndinayo for 2 years zindoni mhlambe izicwangciso nazo uqinisekisa into kubana niyayiphucula kwaye niqinisekisa ukhuseleko kubemi boMzantsi Afrika. Okokuqala shame idinga imali. Thina masiqala sasiyenza nje ngoba sabantu sithi siyenza to philanthropic sibele philanthropical element masiyenza i-app ukuthi siphonsa isivivaneni kulokho kwenzakalayo uzama ukuvimba ubhubhane olwenzakalayo. Cela inxaso kaloku bamamele iziphathamandla azawukwazi into bana zinikeze because umhlelo omboniso. I-app iumahala so sayenza yabo mahala green amber and no red free for all South Africans ukuthi bangayi download kodwa uma ufuna ku blue uyile ebiza i-private security uyakwazi ukuthi ngalowo mzuzu ke ube usukhokho 59 rand. Siyabulela kakhulu siyathemba into yokubana njengokusitsho into bana le app idinga inxaso siyathemba into bana isiphathamandla uhulumente kunye nezinye organizations zawubona into bana kubalekile into bana bafaka isandla bakwazi ukunixhasa nibe nayo inxaso mali ukuze niqhubeleke phambili niphucule uqinisekisa ukhuseleko loMzantsi Afrika. Siphuma sibambe ngazibini ngexesha lakho kwaye ke siyavuyisana nange awards othe waziwina sithi untshu kuwe enkosi kakhulu. Siyabulela. Lonto nenza umsebenzi oncomekayo kakhulu. Thank you. Siyabulela.
Makhona? Yes. Masigoduke ntombi. Masigoduke siziqongqotha ngolo hlobo apha ekhaya jikelele. Siyathemba into yokubana nani babukeli abantwana amanina abesilisa siyakhuselana phantsi ngokuxhatshaza nokuphathwa gadalala. Siyazalana kaloku siyinto enye. Masivuselele le mbali kantu ethi umntu ngumntu ngabantu. Kunjalo inene kwaye ke mbukeli siyathemba kaloku kule nkqubo yethu esithe sayididiyela sayiphaka namhlanje kukhulu okuzuzileyo kanti ke siyabuya kwakhona ngomso uba uphosiwe hayi ungabi naxhala sikhona kaloku phaa ku SABC Plus app kanti ke thina siyanithanda. Khosi.